Республикадағы библиотеканың пасқы хантылар бөлінді Худай өлі күні көлі де шарыдылған шапсық көздік асылып барды. Мұнды ғығырғышыларға пасқы хазналардағы кейбір үш өзіқтірінің танысып болар оңдай перілші. Мұның алнында библиотека тоғын жылары шәжінің хары жықтырыны қыптылып алып, бөлікті шазып салжаңнар. Амды оларға қозы күледінің аймық танығларын көрерге шәрер. Католиктарның ең ұлық база танығылық өлі күнін олғын ұзық шетікпен сақтапшы. Аға темнің спір ай азнада пасталшы. Адыпт адылшытқан тұстың өнітін календарі бір. Ол календарды шибіргі пес күн, пастағы күнің сығары, көліді үлкінге шиттірі күнің бір көзінегі сасшалар, алай ол адвент календарлардың дизайн аймақ басқа болшы, ол может боларға харшы ғыстыр, ялай сүйімі ғыстыр, я, то есть күннің ас, ол анның нөймі талшы, то есть алай бі талығы немі, алай бі пре қанығы информация, я пөлі күнің ер. Сыйық шетірір кейбірні ақшарықты шұртан, сын кізі ақ арық Николай Пастан. Ол шоқ шұртып шытқан чонға өнінді палыларға полысшан. Ше ол шақсы керек ичеткінін кізі көрбіз үнтіп, тұрызар камен пастыра кіржан. Ше пірсінді аның соңнан пес тұрбазынды құрғып шытқан чулықсар темір ақшылар толы парғанар. Аның сығары олғанар бұ өлі күнге сыйықтыр шақып сыханар. Пістің қазнанды тізан сыбы ағызы алтына сыйық салар кейбір бар. Базы көледі шибіргі пес декабр дәнеміз шеті январды танықталша. Андығда болзы байрым кейбірлері төй арық. Өнінді сыбыны сілігілі жаң оңды я пістіңде бір көздім келзі Великобритания, далы Европадағы Европадағы шерлер дедек ол кейбірдің тұзылыншалар, ол кейбір келген ол немістердің я, базы пістің соғапсақ бар, аулардың Санта-Клаус. Открытканан сайлазар кейбір Англияда пасталған, андағы хосшы ұрық шықтып шытқан тұғынарына күшік хос салып аның пірсарінді алғы сөстерін пазып ызыбыз тұржан. Бұ көздігді ұрық шырдан шеткен андық сын открыткаларыны көрерге шапсық.